the directorialship of Mary Lou and Randy LaFon. Please put your hands together for Te Pura o Te Raura'a.
manu hoata hoki koe tapekaia e te matangi agiagine te tiotera arere mai hoki koe ngarunga i toku orohanga orerai maui aku te manuiti hoata te mi'i nei a koe te maarara nei au ki te po e te ia e tai roi matanoku ia tangi tōku reo no te otu o te inangaro e hara taku hara no tōku here a koe te mama e ne tōku ngaka no tōku e kinoi aku aere mai i roto i takurima te manu hoata tarara te manu e whānu e mai ai oe tō e no hora a whaai nei tō e haerera no te wharu atu i te mau whiwhi a mahora atu i tō e te raue mai te rere a manu ia haia oe ia oe te mau whawha o te orara a mahora atu i tō e te rera ue a rere atu mai te rere a manu ai ni te taura papu no oe a patu atu i tō e orara a e wharu e mai ai oe tō e no hora a whaai nei tō e haerera no te wharu atu i te mau whiwhi a mahora atu i tō e te
San Francisco, California. Another round of applause for Te Pura o Te Raura'a. Beautiful job. Wow. Oh my God. Okay, I just want to ask.